Chibay ule Arsa le Vaimim sup ka siamdona. Tui ka leya. Aru tam hi ahang tui du be ka athaw tlem ka tel boka ati hlang te po ina siam theya. Mim pui ka manga ti hian ka zai thla vekang sane na in milmoi tok kan ti kan telanga. Mim ban te po man theya kan rem chan zok zok kan manganga. Vaimim hi mal lawin kan zai thladon nia atui zoka. Vaimim hi athar ka manawangin ka chum tel dona. Atin leitur te po thawa. Atin kan mandon chuan arsarwala chumangai lo. Amin sa deuh thonia. Ka chum nga lang. May ka hersa nga. Kan duang taka minin kan chum don nia. Voi thuma pit nuwa may ka ofa. Kadadayang. Kukar po alaw day to Sale Vaimim po mincha. Asa zong hi kalatsuak veka. Vaimim hi karot ke dewang. Vaimim le sahi ain milmoy tok kanti kan chum po langa. Arsa po mincha. Kakliar sin vekang. Aruhi kapay vekanga. Arunen po hiyan asiam vek theya. Hihijukan dudan ni se. Ati kakliar sin ho ka Vaimim katela. Katsuang le nga lang. May kahersa nga. Chie altok tur katela. Chicken powder katela. Chicken powder aya ajino atel thay. Artoy pumkat katsoka nakina kantel tur. Vinegar katela. Adutan soy sauce atel thay. Cornflour le tui katsok pola katela. Kandu takdana zirin kantel don niya. Katsok nga la. Cornflour hiyan supi at itsa kan sheveka. Ti hiyan hi atsa dan po hi atok kativyawa. Kandu zat kantela nga. Ting marca katela. Supo asaw borbora. Artoy katel nga la. Katsunga katsok pa zela. Hetia kanti hiyan ahlom de utup ang teka omlawa. Uluk dewin kan tsokpa zela nga atso nan fian ong hi atsalutup. Aron so tsuat hing kan tsok don niya. Siya maol samlutuk, siyam tsung po araylaw. At tilanga kan siyam teni chuan batara motel kem kan lay don niya. Purun sen na katela, katso po lang kaswanang. Katsinil min clear sa kavangin kalome.